Léif Elteren, léif Schülerinnen a Schüler, zanter leschte Méinden ass nees éischt Liewen zeréck an eis Schoule komm. Et sinn d'Schüler an d'Enseignante vun den Ofschlossklassen. An den nächste Méinden, den eelefte Mee, do steet d'Rentrée fir de ganze Secondaire um Programm, dat nodeems eis Schoule bal zwee Méint zou waren. Et war richteg, d'Schoul zouzemaachen a grad esou richteg ass elo de Moment, fir zeréck an d'Schoul ze goen. Mee d'Schoul wäert aneschters sinn a mir wäerte schnell mierken, datt de Prinzip vum Social Distancing an eis pädagogesch Approchen net ëmmer compatibel matenee wäerte sinn. Mee d'Gesondheet an de Schutz vun all de Schüler an den Enseignanten, hie wäert priméieren an den nächste Wochen, grad esou wéi d'Gesondheet ze protegéiere vun all deene vulnerabele Matmënschen. Duerfir hu mer eng ganz Rei vu Sécherheetsmesurë geholl, Distanzreegele goufen agefouert, Sécherheetsbestëmmungen an de Gebaier. An do, wou mer d'Distanz net kënnen anhalen, do droe mer e Mondschutz. A mir hunn zwee Buffe fir all Schüler an all Enseignant reservéiert oder et deet een eben einfach en anere Mondschutz un. Mir hunn d'Klassen halbéiert, fir an engem System vun Alternance déi eng Woch e Léiergrupp an déi aner Woch en Übungsgrupp doheem kënne sécherzestellen, fir esou hallef esou vill Schüler an der Klass ze hunn, hallef esou vill Schüler am Bus an hallef esou vill Schüler och an de Schoulgebaier. A wa mer e Méindeg alleguerten nees zeréck an d'Schoul ginn, da maache mer dat sécherlech mat engem mulmege Gefill am Bauch, mee ech sinn awer och sécher, datt jidderee sech wäert freeën, grad esou d'Enseignanten ewéi d'Schüler, fir sech nees erëmzegesinn. Mir hunn dës Rentrée iwwer Wochen zesumme mat den Direktiounen an och den Experte vun der Santé preparéiert. An ech si ganz vill kontaktéiert ginn, och an där doter Zäit, vu Schüler, vun Enseignanten an och vun Elteren. An ech muss soen, datt ech hir Suergen an Ängschte ganz eescht wëll huelen. A mir hu wierklech probéiert, d'Schoulen esou sécher ewéi méiglech ze gestalten. Mee mer musse léieren, mat deem Virus ze liewen. A grad esou musse mer léieren, mat deem Virus an d'Schoul ze goen. A mir musse léieren, virun allem een op deen anere gutt opzepassen. Trotz dem groussen Engagement vu jidderengem am Apprentissage à distance iwwert déi leschte Wochen, kënne mer do net alles leeschten. An et ass wichteg, datt mer d'Joer net einfach an der Mëtt ofbriechen, mee datt mer et propper kënnen ofschléissen. An duerfir brauche mer de Kontakt iwwert e puer Wochen, de reelle Kontakt an der Schoul tëscht de Schüler a virun allem tëscht de Schüler an den Enseignanten. A mir brauchen och, an dir Schüler, dir braucht och nees de soziale Kontakt mat äre Frënn an äre Kollegen, sief et och elo mol nëmmen an der Schoul. Jo, mir packen och déi leschte Woche vun dësem ganz komplizéierte Schouljoer zesummen an zesumme kréie mer nees e Stéck Normalitéit zeréck. De Wee an d'Schoulen ass nach laang a komplizéiert, mee en ass immens, immens wichteg. Ech wënschen Iech alleguerten eng gutt Reprise a bleift gesond.